laske sisse Marti, sandid Marti, Marti. Mart on tulnud kaugelt maalta, Marti, Marti. Laske sisse Marti, sandid Marti, Marti. Kui ei lase, pole vajagi, Mart lõb ise ukse maha. Tulge aga sisse, tulge aga sisse. Kes siis Marti sandid tohib ukse taha jäta? Tulge, tulge. Silentsiumat Martisantum. Mu daamid ja härrad, lubage, et tutustan teile oma karuotti. Ei arva, et ma ainult raha pärast katsun sind aidata. Istu, Ülo. Te teate mu nime? Ma tean isegi seda, et sa tulid isa pärast. Kallis laps, selgelt nägija peabki natukene rohkem teadma kui teised. Istu ome. Me olime lollid. Lihtsalt lollid. Kohe oleks tulnud jagada, et Velirand on nuhk. Ja et selgelt nägija töötab temaga koos. Tead, inimesi tuleb hoiatada. Helduri ema kõigepealt. Ma räägin Helduriga. Sunustad konspiratsiooni. Hoiatuskiri. Ja? Ei ole. Isa läks juba depoosse. Tuleb kirjutada hoiatuskiri.